Guanglou bam gaymei, nzianmei phuamling members kathuic ta Khrista zanc khou ruina thuanc riulou pi tuang e. Mathiuna khou Ravguangc ruina katuang neihla zaenggaymei nchunzaenghmei tei tiiloumei sw diu o. Sa hei, lui makmei ata ni program committee ruina kadaw samei kummei tuang ganv hei tiiloumei hei Ravguangc ta thuanc ku e, khatni program committee ta ni thuanc kumei neihlamei tei ndauh the, Ravguangc ruina siamloumei sw di tho. Thanksgiving Day. Kumna e thei thowkumhmei ruina Thanksgiving meal. Thuanc kuna khumngai swn chammei tuang hei Bible khou ni kumna nai the, biblical the. Kumna sa aniu tuang decoration khou tei ni aniu zauc pui the, tuzangmei tuang puat rana khou tei aniu tuang bam khou ni ravkai ma khou tei ni kumna gayna lou bammei ta tei how the. Sa kummei tingmik ti hei napthanc ngai twna ni kum sa the, lautai ngai twna ni kum sa the, thuanc kupui ngai twna ni kum sa the. Aniu ni arammei ni napthanc ngai twna kumna sana bammei tuang e. Kum chaki kaganv sa tang hei thuanc kupui ngai hei aniu khang chamei the twpui zaeng khou rui thuanc kupui ngai twna kumna sa dat kan tuang the. Mi hei thuanc kupui ngai tw bammei kandih kabam guayna khou kumna tanana bammei tuang the. Tau hei kahowmei thu napthanlou guangmei ganv khou mi tuang khumngai hei swpui tuang the. Aniu ruina taanv nimei tuang taanv duang guay tei luailou lana kathaylou guangmei tuang khumngai, ramh wat dat makpui tuang, ntang ti timei, aniu khang naimei, tuzang khang naimei, khatni giu gaw manga bammei ganv khou kummei tuang khumngai hei swpui tuang e twmei tei kumna meic gaymei rui ni explain swlou bammei ta how e. Kummei zaeng khou rui sa kummei tingmik ti hei nthukna sw the, taanv sw taanv ruai nuh mak ge twmei tei ni Old Testament khou tei kumna sana bam the. Mi kiu thu mpeyna kha strict sw lana khumngai hei sw chuyna sw khang, Ravguangc ta thuanc ku khang, mi thuanc kuloumei hei amaanmei tuang ramh mak khe. Kum zat tiki aniu khang, aniu kandih khang suaihiam tei guang puni the twmei kaniw lwmmei la kazauhna mi tuang khumngai hei kumna swna bammei tuang the. Thuanc kumei lam khou, khatnina neihlana kata thuanc ku nimei lam khou, lusuanna thuanc ku nimei lam khou, thuanc kumei tuang ravsuai suai nimei lam khou tei sa e kumna mata khat ningtowlou kho twna kumna abiak thangc ruina meic gaymei khou rayna salou pi tuang the. Mi tuang thuanc kupui khumngai khou e aniu reymei khou Bible tuang background hei katinna kha pou palou ni e. Lautai ngai twna arammei lay khou tu hylou the. Number singchak tw bammei ta 28 tuang, 26 khou tei ai kumna pou kailou dat ni e. 28 tuang 26 khou ruina 31 tei pou kei the hei. Bible khou background hei kaniw how the, thay the. Khou e, abiak thangc ruina poulou puni the. Singchak 28 tuang, 26 khou rui, 26 khou ruina kumna mata khat pou kailou zauc khou. Lautai ngai tuang reymei tingmik, nangniw rui ringhpouc khang napthanc katmei ganv khou tei, nangniw kalum khang guang kaduai ni nai. Kumna taanv taanc nuh mak ge, mi nungc tei guituam si launa kanei, lauziu si akhat, khatni tingkum akhatnamei lauziu si launa chanei ringhpouc ta tipianclou khang rawna khaeng ni nai. Kaguayna tei hiaksuimei rana ni nai. Olive thau loumei gehu buay ni mi hei kumna kat kazauh ni nai. Guituam si akhat khou handuang kathumh, lauziuzi akhat khou handuang kanei, khatni lauziu launa akhat khou handuang akhat kan nina e, paap khang ni lauziuzi akhat khang nina e. Heikumna meic nunc ta swn thanmei tuang thouc sw nina e, tingmik pum rawna khatnina taktu puatkat swna kat bammei ruc khou tei rui mi puatkat hei drakhadui puatkat le kat hap nina e, kaguayna hei hiaksuimei rana nina e. Mi tuang khumngai hei heikumna sw nina re twna Bible khou ni dinclou tina, latrik sa khou zauc tiki, thowkumhmei thu zaeng chanei swmei ni nai e. Rey nungc tei kumna meic gaymei guang kaduai ni re, heikummei tang tei thu kakai kai khou kumna, tuzang kariuna neihla lana kumna sw lana nkhamhliangmei zaeng chanei nungc tei ni guang kariu dat lana, Ravguangc ta kalum samei tuang dammei kumna la e. Kumna zat ki tau ganv khou thu baihmei na sw the, Ravguangc ta kalummei tuang service hei, sa e aniu ta kei bammei kumna, kumna sw bammei ta aniu how e. Hei kandih kabam guayna khou observe swna bam e. US khou Thanksgiving Day, Thanksgiving tuang meal, taktu tun sammei tuang tu kariumei tuang hei September 8, 1565 khou, 15th century khou ruina kahowna mi tuang khumngai hei sw kahowmei tei kumna, aniu zauc pui thei how e. Heikumna 15th century khou ruina guangmei thu regular swna sw mak khe, tingkum pumc si sw mak khe. Kum zat ki 16th century khou thu US mei kaniw thu regular swna Thanksgiving service twna kumna sw the, Thanksgiving feast twna ni kumna sw the. Kumna mi hei November tarik 22 khou ruina 28 zaeng chanei hei kumna takei e tu e. 1863 khou ruina 1940 mphauh hei kumna regular swna takeiloumei tei sa e. Kumlana nthei kum tei 2024 khou tei Americamei ruina kaniw maansei celebrate swmei sei kumna aniu sw bammei hei maansei hei 776 million hei kumna tuzang cham lana kumna sw e tu e. Kumna mi hei ceiling 983.3 hei expensive sw sina swna meic gaymei neihlamei tuang ta tu tu kariumei tuang hei kumna sw e na kumna sa bam e. Kumna mi rui dinhmei thu Thanksgiving Day hei swchuina sw bammei ta aniu how e kandih kabam guayna khou. Kum thena sei sa bammei hei aniu lautai ngai, kumna thei napthanc ngai, thuanc kumei ngai swna bammei hei biblical ni the, kumna swchuina sw ni the twmei hei meic nunc ruina kumna tana bammei tuang the. Kumna sei arammei ruina thuanc kumei khum ngai twna sa bammei hei tabui thiak khou aniu sw ni cho twmei hei guang kaduai lana arammei ni service hei kumna sw kariuna bammei tuang the. Karou rouna tuang ni thowkumhmei sw bam khou ni nuh e, tu gay zang gay tu lana sw bam khou ni nuh e. Khouringh kaloumei ni nai bam nuh e, napthanc kaloumei ni nai bam nuh e. Kahu nungc olive thau khatni gehu buay kaniw, drakha dui kaniw kat bammei kumna aniu ni naimei, aniu khou ruina mphangmei, aniu ruina taanna, taanv phi, phi guangmei tei ruina syandui kumna kaloumei, tulop tumei nunc ruina syandui kaloumei, kumna kathei phaling phalu lingmei nunc ruina phaling phalu kakhou khou naimei ngammei kasang tei kumna kanmei tuang khum ngai the tu e. Kumna mi hei taanna bammei hei Ravguangc ta tipialou khang swpui tuang the na kum sa e. Khatnina chakhwang swmei tuang e. Mi hei reyliangmei tuang swna thu ai khan tiki Abel ruina sw kanmei tei. Mi khou hei Genesis 4 tuang 4 khou tei aniu zauc pui thei how e. Abel thu lauziu pang khou puanreymei lauziu na laguangna swluai the, kumna mi tuang gayliang, gayliangmei saram guay tei kat the. Ringhpouc rui Abel ta khatni katuang puaikat ta pialou the, kumna sa e. Kumna reyliangmei swna kamei ruina worship swmei, Abel ruina Ravguangc ta thuanckuna puaikat kanmei tei aniu Old Testament khou Genesis 4 tuang 4 khou tei kumna how the, ta e, aniu how the. Kumna aniu tuang theme hei aniu thuanckuna kahu khou guang khou, Kalwmlu 92 tuang 2 khou tei rui sei kummei kumna lou pat pi tuang the. Mi khou hei thowmei thu thuanckumei, thuanckumei tuang lam hei aniu meic gaymei thay e. Thuanckumei twmei hei ganv khat ruina lu swalou pwkhou, kumna ka thei pary gaymei raclou pwkhou, Ravguangc ta thuancku ding the, swchui ding the, Ravguangc nang ta thuancku the twna aniu hei sa ni pi za the, khatni na ban hiulou lana kumna sw nimei tuang the. Kumna aniu thu maansei gaymei hei taw dungc bam gaymei tuang concept e tw kumna sw bam cho twmei ai thay mak ge. Kum sa tiki aniu ruina thu maansei ta tei thuanckumei kumna sw e. Maansei gaymei thu kum sa ki reality thu kachangc kaling thu Ravguangc ruina lu swan thaymei ni tiilou pi tuang de, pary rav heimei ni tiilou pi tuang de, Ravguangc ta thuanckuna aniu sw nimei tuang e twmei aniu thaylou khou. Kumna thuanckumei twmei hei aniu muang rui ni thuancku the twna ni sa bam nuh e, nang lu swan chui ding the, kumna tei pary rav chui ding the, kumna tei nang hei tuang area khou tei palup chui ding the, kumna tei tabui cho Ravguangc ruina tiiloumei tuang talent khou tei swchuina swloumei khou tei aniu Ravguangc ta thuancku nina the. Kumna sei thu aniu meic gaymei thuanckuna swzau khou twna ning e. Nei mak nga thuanckumei. Aniu huayneymei tei ni thuanckumei tuang ravsuai suai khang the. Sei kummei tingmik hei aniu thuancku ram ni bi zau de, baihmei sw dat mak nga. Kumna thuanckumei hei ni Ravguangc ta sw ni the, Ravguangc ta thuancku rap khang de. Ai ding bammei ni Ravguangc ta thuancku pi tuang the, kalam thu apanty hei Ravguangc ruina tiilou e, akhatni na akhang kage naimei guay hei tiilou e. Aniu maansei khang ai tuzangmei tuang khatni pheybaanv hei nai rap e the, aniu ni pianna lungc rap khang tei Bible rui ni kumna salou the. Kumna thuanckumei twmei hei kalam mpeyna kanai the. Thuanckumei hei Ravguangc tuang ramzian tei nang ta nzianloumei ramzian hei nang rui sini behave tow mak ge, understand sw ngam mak ge, kakhan bam tina kakhan ta ngam mak ge. Nang aniu guay hei di kamv khat si bam ti sini Ravguangc thu hei di kamv khat nzianna nang ta gaeklou e, khatni na nang khang ringh bam sana tiilou the, nang ringc nuh khang gulou khang nang ta gulou khang swlou the. Kum rap tipi zaeng khou ruina thuancku mak tu nuh makmei the. Ravguangc hei ngammeipu e, khatni na kamei thu guang guayna guang e, nang tuang kaipouc kiu ra di the, aniu thuancku ram nina di the. Thuanckumei twmei hei daic liangmei, nthuk liangmei, aniu Khristian tuang panty khou thu thuancku ngammei maansei sw ni the. Baihmei ta thuancku khang ram mak ge, kum sa tiki Ravguangc ta thuancku ram ni ni the twmei kumna salou ni pi tuang the. Thuanckumei ganv khou sa kanmei tei kumna tabui thiak khou thuancku bo. Aniu ruina thuanckuloumei maansei tei ni neihloumei tei phang kan the, aniu ni neihloumei phang dat di e. Thuanckumei ganv khou tei aniu neihloumei ruina mapung phu e. Kumna aniu khang ramh guayna Ravguangc rui tiilou tuang ding e, akhang service gaymei ni tiilou pi tuang de, akhang phi gaymei ni tiilou pi tuang de, kumna akhang hei phaling phalu gaymei ni tiilou pi tuang de, nap hei gayna lou ngam pi tuang de, kumna thingnui panu ni Ravguangc rui tiilou pi tuang de, khouringh khou ra ni tiilou pi tuang de, Dukan ai bam bammei ni Ravguangc rui tiilou pi tuang de. Kumna thiam ro ai kasiamh thayna bammei ni Ravguangc rui tiilou pi tuang de. Kumlana aniu rui taanc bammei, rui bammei kaguay hei Ravguangc rui tiilou mak ge thei aniu ramh khat sini sw ngam mak ge. Aniu panty khou aniu rana, aniu gay khang karau ngam mak ge. Kumzaki Ravguangc rui na kaguayna tiilou pi tuang de. Nang khang now gaymei tiiloumei, gaanv gaymei tiiloumei, na gaymei tiiloumei, puipu gaymei tiiloumei, kapouc kapei gaymei tiiloumei, kaisamh tiilou bammei, gari tiilou bammei khatni aniu khang kage naimei puatchei puaraeng tii bammei kaguay hei Ravguangc rui de twna aniu ning lana aniu kata thuanc ku khang tei kage nai the twmei hei kumna salou ni pi tuang the. Kumna tau hei aniu thuanc kumei twmei lam khou Old Testament khou aniu tuang scripture reader pui tw rui ni kumna pousuina pou palou kan the. Mi khou tei katinna kazauc dat khou, khou e kumna salou e. Verse 2 khou tei nthuk nga kumna zauclou khou na ning the. Kalumlu 95 tuang 2 khou tei, aniu thuanc kuna, thuanhpui lu neihlana swanna kahu khou guang kho. Khou aniu zauc pui thei kalam kanei kathumhmei nai, thuanc kumei khatni lu swanmei, neihlamei, kumna aniu how e. Kumna kabangc tei katinna pou kei pui thei kalam masaekc nai e. Kamei rui na kata thuanc ku nuhmei, Ravguangc ta thuanc ku nimei tuang lam tei verse 3 le 4 khou tei, kalam thu Ringhpouc hei daihmei Ravguangc e, ravguayna ru khou daic liangmei guang e. Kamei kandih kapwm ta sin bam e, kandih bangc khou rui kauliangmei sing tuan nganv sin bam e. Kamei rui damcloumei duipui ta kamei sin bam e, kamei kahak rui damcloumei kandih ta sin bam e. Khou e aniu howmei theilay the thu, nai bammei puat guay hei kamei rui na damclou pi tuang ni the, katuang rana de, kumpui zaeng khou rui na aniu mi tei sinswna bammei tuang the. Hei zaeng khou rui Ravguangc ta thuanc ku ram nina di the, thuanc kumei twmei hei daic liangmei the. Kumpui zaeng khou rui na aniu kata thuanc ku nin the, kamei rui aniu ta gaeklou e, khatni na rih tii ngamlou e, aniu khou zauckauhmei tiilou e. Kumlana tau hei Israelmei tei hei Egypt khou bangc sw bammei khou ta rui na kamei rui na zay kan pana Kanan kandih khou, Kanan kandih gaymei tiilou e. Mi hei Egypt kandih twmei thu paap rui na padikmei, rayriumei rui padikmei, nthiammei rui padikmei bam khou ta rui na aniu tei zay kan pat tuang the. Kummei paap bangc sw bammei khou ta rui aniu tei hei zay kan pat tuang the. Zinghmei khou aniu lungc bam khwan the, aniu ta tei gaanhmei khou zay kan pat pi tuang ni the. Kumna aniu neihlouna kata thuanc ku ram ni ni the twmei tuang e. Kumlana khou e aniu zauc pui thei, sei kummei ni tingkum gaymei tiilou ding the. Aniu khang pumh gay zagaymei ni tiilou e, kumna sei tingmik hei ni gaymei na Ravguangc rui tiilou the. Kumlana bu hei ni na tau hei September bu hei tiilou dat tang the. Kumna aniu kata thuanc kuna bam ram ni the. Thowkumhmei rui na tingkum ruh namei ni na bam nuh e, nchui ni, tamruh ni, rikdai ni, ringu ni, rikcharuk ni, rikchanei, riktachat ni lungc bam nuh the, phay ni lungc bam nuh the. Kummei khang ta aniu Ravguangc ta thuanc ku ram ni the, kamei rui na tiilou rap pi tuang ni the twmei aniu loulou nina the. Kumna hei zaeng khou rui na kata thuanc ku ram ni ni the. Ravguangc ramzian, Ravguangc ramgay, aniu khang sei tuang tingmik tiiloumei khang ta aniu thuanc kuna na bam ni the twmei meic gaymei khou salou ni pi tuang the. Kaneimei tuang point rui na twmei cho tw thei, aniu lu suanmei, lu suanna guang o na kum sa e. Aniu hei lat samei rui na expression hei sw ngam mak ge, kum timei thu lu ni swan lana kata thuanc ku khang kage nai e twmei how e. Kolosi 3 tuang 16 khou kumna salou e. Khrista tuang lat nangniw lungc khou singkhiuna nai ni nai, ningting padikna khat khat ta ncham nchei kari o, kalwmlu, hymthuatlu, khatni nthanmeilu swan o, nangniw lungc khou thuanc kuna Ravguangc khou swan o, tw tuang. Aniu lu suanmei, aniu latsaumei na rui thu Ravguangc ta thuanc kumei mapung phau ngam mak khe, aniu ni pian mak khe, Ravguangc ni pian mak bam nuh de. Kum zat ki aniu khwan gaymei rui kau ranvna kata thuanc ku pu khou, kamei ni pian pi tuang ni the. Kum zaeng rui lu suanmei twmei ni, aniu suan nina suan khang kage nai the, Ravguangc ta thuanc kuna, thuanc ku e the thu lu ni suan ra ni ni the twmei kum salou ni pi tuang the. Kathumhmei point ruina neihlamei. Aniu hei tabui zaeng khou ruina neihlana kata thuanc ku ni cho? Tw e the thu, Luk 10 tuang 20 khou tei aniu zauc pui the. Nang zanc tingkauh thangc hylou kan the twmei khang tei neihlou tho, baihmei khou thu neihlou na nga tei. Kum zat ki nang tingkauh thangc suai mak nga tat puni the twmei tei, nang zanc ni khou tei nai the, ringhmei record book khou tei nai the, tingkauh thangc tei nai the twmei khang tei aniu neihlou ram ni the na kum sa e. Hei zaeng khou rui aniu meic gaymei guanglou bam gaymei guay thu tingkauh ta nimei rana di the twna ning e. Kum zaeng khou rui aniu neihlouna Ravguangc ta thuanc kuna kakhou guang ni the. Neihloumei tw bammei hei thowkumhmei rui thu syandui mphang tei neihlamei ni nai, ganv tu gay twna neihloumei nai, now gaymei mphang a neihloumei nai, ngana gaymei mphang pi zaeng khou rui neihloumei ni nai the. Government service taanc tow the twpui zaeng khou rui neihlouna ni bam nuh the. Ruprian gaymei mphangmei, khatnina parikha exam thalou tina pass swmei kummei khou ni neihloumei thu nai gay de. Kumna UPSC exam thaumei ganv khou, pammei ganv khou neihloumei rui padik gana, kakai khunmei guay ni the, kandihmei guay ni neihloumei rui na padik e. Hei tei kumna, neihlou rap khang aniu kage nai the, tau sa bammei guay khang tei suang sini, aniu neihloumei hianna bam khang kage nai e. Mi kiu thu Ravguangc tuang ramzian hei nang ta hei di kamv khan zianlou the, ai rui na kalam tei sa thay mak sini, nangniw rana nangniw ta Ravguangc rui na nzianloumei lam tei thay the, ringh bam sana tiiloumei, pumh gay zagaymei tiilou bammei, kumna aniu khang tingmik kathanc kumna tiilouna bammei khang ta kaganv kathuic aniu neihlouna bam ni the. Sa e, arammei tuang church hei neihlou ranv khang kage nai the. Kumna thaymei nunc rui na, vision kaniw khou mangmui khou ni the, arammei tuang church guay tingkauh baanchara gayna kai lana neihlou ncham bam e tu e. Kummei zaeng khou rui aniu na ram mak khe, baanchara guay rui sini thuanc ku lana neihlouna bam tuang the, aniu ta zauc lana. Kumna aniu thu neihlouna bam ra ni the. Meic khatna sini aniu zauzian zaucrana bam khang ram mak khe, aniu thu neihlouna bam ni the twmei kum salou nimei tuang the. Padeihmei tuang point khou rui na khatni nkhamhmei tuang point khou rui na tabui cho tw e the thu, Paul rui na tabui kumhmei thiak khou huayney kan bo twmei tei ai katinna kha salou ni e. Kamei hei huayneymei de hei thuanc ku tuang de kamei thu. Aniu thu huayneymei twmei kiu akhang tiilou o, kumlou o twmei rana sa e tiki mi rammei Paul kummei, bumaengh padikmei maansei nunc rui na huayneymei tini aniu nking zauc khou, khou e kumna salou the. Kolosi 1 tuang 3 le 4 khou tei zauc pui the. Aniu rui nangniw khang huayneymei kathuic, aniu Poubauhmei Jisu Khrista Pu Ravguangc ta thuanc ku tan tan bam e. Huayneymei kathuic thuanc ku ni de na, thuanc kumei ravsuai tei aniu tii gu rey ni the. Kalam thu, nangniw Khrista Jisu khou lwmmei lam khatni nangniw rui Ravguangc mei nunc ta nzianmei lam tei aniu chu the. Paul rui na thuanc ku nina, thuanc ku bammei kiu tabui kum bo tiki, kaniw nchamc pang khou tei Kolosimei nunc, church khou tei lwmloumei nunc guay tei khat le khat ta nzianmei rui na padik the, khatni na, kaniw pang khou tei lwmmei rui na padik the, kum tina Ravguangc ta thuanc ku pi tuang the. Ravguangc ta thuanc ku ding the, kummei tuang church member gaymei tiiloumei khang ta twna, Paul ruina thuanc ku pi tuang the. Kumlana kamei ruina sa dat re, Philippimei 1 tuang 3 le 4 khou tei, ai nangniw ta ningtowmei kathuic Ravguangc ta thuanc ku bam e se. Kamei thu aniu ta ning patlou e thei, Ravguangc mei nunc ta ning patlou e thei, Jisu Khrista khou lwmloumei nunc ta ning patlou e thei thuanc ku ni e tu e. Khatni ai nangniw khang huayneymei kathuic, ai neihlana huayney e se. Lwmloumei kathuic khang tei kamei thu mpeyna kha neihlouna huayney tuang de. Aliau liauna huayney mak ge, kum zat ki kamei thu thuanc kuna neihlouna huayney e twmei katuang sakhi swna kumna salou e. Kummei zaeng khou rui aniu ni tabui kumna huayney ni cha tu e, thuanc ku ram ni ni the. Thuanc ku ram e thei khoutei Ravguangc ruina pianloumei twmei tei nai the twmei aniu how e. Reymei Thessalonica 1 tuang 2 le 3 khou tei ni kum salou e. Aniu huayneymei khou nangniw khang ningtow tan tan bam e. Kumna nangniw khang rui Ravguangc ta thuanc ku tan tan bam e. Nangniw tuang lwmmei taanv, nzianmei taanv khatni Poubauhmei Jisu Khrista khou ntipma rigun bammei mi guay hei aniu Pu Ravguangc hu khou ningtow bam e. Kumna Paul ruina swmei hei tabui kum bo tiki, kamei ruina thuanc kuna bammei, Ravguangc ta thuanc kuna bammei hei tabui zaeng rui cho tw e thei tho, tau hei Thessalonicamei nunc ti hei ningtowna bammei kiu, nzianmei taanv taanv e tu e, khat le khat khang. Kumna, rigunmei tuang, khat le khat ta rigunmei khatni, guang punimei khang tei tingkauh tuang gaymei tei rigunmei machunmei nai ti pi zaeng khou rui Ravguangc ruina aniu ta nzianloumei kaguay tei kumniw ni, khat le khat ta ni nzian lana, kung kadat lana bammei kaguay tei ningtow pumei ganv khou thuanc kumei ram nga baihmei sw mak ge. Kummei zaeng khou rui aniu ni thuanc kuna bammei thei, aniu nac gaymei tiiloumei khang ta aniu thuanc kuna bammei thei tho, mi hei biblical swmei khatni spiritual swmei tuang ravsuai tei kumna nai the. Kumzaki aniu thuanc ku ngam mak ge thei thu, mi hei aniu ni swanna bam ti pi zaeng khou rui thuanc ku ngam mak nga bammei tuang e twmei kumna thaylou kho. Kumna nkhamh liang khou, galau hei tingkum kanei namei nac rui, kumna ka thei galau nunc guay innocent the tu e. Kaniw kamniw ruina ramh nei the thu lwmmei ruina padik the tu e, kapui kapu khou tei suai mak nga tiilou puni de, apui thu gay de, apu thu gay de. Kumna kaniw thu ramh de nei thena kap mak sini nei the. Suai mak nga apui apu tiilou puni de twmei ning pi zaeng khou rui nei tuang the. Kumna aniu puipu nunc guay rui ni tiilou chang ning the. Kumna tii ni tiilou ning the, nang nac e the thu, nang nac chang e the thu nang nzian nina the. Kumna kamei rui neimei tei tiilou ning the. Kummei zaeng khou rui aniu ramlwm hei ntipma aniu ruina Ravguangc ta thuanc kumei la kazauhna nei the thu ramh guayna Ravguangc ruina suaihiamlou puni the. Sa thuanc kumei tuang tingmik khou e, kamei kamei kahawmei, kamei kamei ruina machunna, taanna bammei, ruina bammei kaguay tei aniu ni Ravguangc rui ding e tw lana, dukan bammei nunc rui ni sabon dum khatna sini tii bam nuh e. Kumna ka thei, phaling phalu puni tho, khouringh khouro puni tho, kumna ka thei syandui puni tho, kage naimei tei puatkat swna, kumna Ravguangc khang khaenglou pi tuang the, sei kummei tingmik khou e. Kumna aniu ni, kumna sei kummei ni, kumna swsuina sw kho, kumlana guang nimei tuang tingkum khou ni aniu, mi kummei tuang khum ngai hei sw e the thu, kaikhunhmei guay ni neihlouna Ravguangc ta thuanc ku nchamloumei ni guay e. Kumna laukhwanpu zingbangcpu thay mak ge, kaganv zaumei ganv khou, aniu kaikhunhmei guay ni Ravguangc ta thuanc ku lana, kamei kamei rui ngammei katinna khwan sini Ravguangc khang tii pat lana, kumna sw e the gay puni e twmei tei atuang suggestion ni kum tiilou pi tuang the. Ravguangc ta thuanc kumei thu neih khatna sini maan ram mak khe, Ravguangc ruina pialou pi tuang ni the, kumna Ravguangc ruina charynmei tandaihmei talou the. Kumna sei thu thuanc kumei khum ngai di thena ai ruina negative biak thangc tei ni salou mak khe, kumna Cain le Abel kakaina ta zauczihna swluai kamei ta, Ravguangc ruina blessing thu gayna tiilou ra tin thu, maansei ruina zauczihmei ni nai thu nai pi tuang the kummei khou. Kummei sa tiki aniu ramlum tip mak bammei thei, Ravguangc ta thuanc kuna huayney ra pumei ganv khou kumna ramh guayna Ravguangc ruina suaihiamlou puni the. Chulou thaloumei guay khou, mathiuna khou Ravguangc ruina suaihiamloumei sw di tho.